Чӑваш Республикинче хӑнара Китай делегацийӗ пулчӗ. Икӗ енӗн пӗр тӗллев – пӗр-пӗринпе туслӑ ҫыхӑну йӗркелесси. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура экономика ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Хӑнасем ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Чӑваш Ене пӗрре кӑна килмеҫҫӗ. 2014 ҫулта икӗ республика Чӑваш Ен Сычуань агропарк тума калаҫса татӑлнӑ. Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин Китай ҫӗршывӗпе тытакан ҫыхӑнӑва ҫирӗплетсе пыни пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Китайра ял хуҫалӑхӗнче ҫӗнӗ технологисем пысӑк хӑвӑртлӑхпа аталанса пынине асӑнчӗ. Ҫӗнӗ проект вӗсене пирӗн пата илсе килме май парӗ. Унсӑр пуҫне ялта пурӑнакансем валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулӗҫ. Проектсене пурнӑҫлама Китай инвесторӗсем валли республикӑри районсенче ҫӗр лаптӑкӗсем пӑхса хунӑ ӗнтӗ. Иван Моторина хӑнасем чӑваш ҫӗрӗ ҫинче мӗнле агротехнологисемпе усӑ курса ӗҫлесси тата ял хуҫалӑх производствин хӑш тӗсне аталантарасси кӑсӑклантарчӗ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗр улми ҫитӗнтересси тата мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетесси вырӑнлӑ пулӗ. Эпир Чӑваш Республикипе ӗҫлеме хатӗр. Ҫакна гуманитари шайӗнче икӗ ен хута янӑ проектсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов.